soifua Tala Fou se whapoponga o tala mai I Ausetalia ale Radio Samoa. Wala patai Anthony Albanese I le ripilionea o Elon Musk ia awana I whaalawe ane le whainga palota le awhaia Ausetalia. I se whaatala noanga Albanese ma le 9 newspapers le whasiringi ai le pānemi e whaatatau I ngā yo I ngā Musk o lo whaapeo na whaia I palota whaavau malo. Pai mai Albanese o lo iei tu la pono Ausetalia I matau whaapea ma I lātou e whaalawe iai ma o le matau pulawa I e patino na vai tangata Ausetalia. O le vasta ruai sa wha mawai se finangalo Musk e whaatatau I whainga pālota si amani. Ma o ta uai fo I leri poti le peta ua ina e siria marikuata piriona sa wha o ngā e Musk I le tau mawhainga ina ia toe whaatula I mai I a Donald Trump. Walapata ia Victoria ia whaetete le namu ina ua matawina le ono a fia o namu o lo lātou whaitu I le whaamai o le Japanese encephalitis. O tangata whemalanga I mai lātou e au maure tu I mātua Victoria, wanga I eila lapta inga. Whai mai le ofisa sira le soifua maloloina o Taron Riromanthri o le whai ungo o suenga na whaia, wailo ai wa whiawea I sono nei le whaamai le tu I mātua o le stete, ma o le nei whaamai o noa a fiai I le infection I le whai ai, mai mawhai o na pepesi tangata e ala I le utia e se namu o loo whiawea ia lea vairusi. Wa tā ua I ripoti o loo mawhai o na whaia tuipui o le Japanese encephalitis mō tangata e anga waa iai. Mai leise tutongi, ma ua tā ua fo I leiso na vai fufo patino, ma ua iei le teminei, a o tong fitinga e whaititi ai a fianga o aunga o lea vairusi, mai ono mana o mia le inu mia o ni fuala au, ma tā o fia foi I le whale mai. O whaisi whatuai o whainga malanga I le soi trains, I sini o na o solo te o lo whaanga solo fo e rau whainga ruenga I ia au nanga. Wa una ia pasese ia whatuai fuanga e whemalanga I aipe a whai e mawhai, o na o le poloka ma le whatuai o whainga malanga I le so. O whai loa le Transport New South Wales, e iei se vaenga o le ala tele o le train o lo mana o mio na whai e inga ruenga wharerea, e le whai tua Homebush ma Bondi, pei tai wale o fia awa iei le o whainga ruenga e le uni, le Electrical Trades Union po le ETU, I le whainga o li pea I le pōna pō. O se tasi leo mafua anga le whaatuai o whainga malanga I le so, ma wali patera ABC wa whaawau peo na whaia ia te te e lau whainga ruenga, e ui de si itanga I te tongi na ofo mai e le malo I lau whainga ruenga I trains I le aswana nafi. O whautua ina le malo tangata a whaia mawhai, o na whainga ruenga mai le whare mo le teminei, o le awhiso so ni tere rea le wha mamaina o le avenga o le whaititia, o tangata whemalanga I trains. Wa tā ue le ABC o le ofo na tuwane lau whainga ruenga I le aswana nafi, e se furu toru pasene si iei te tongi I te tono o le whātau sanga, mai le o mautu mai se tali e le uni I lea ofo. Ua whaamatala le tinao se tene titi e whātau sanga le matua na os whaia se taifau, le tā ua le mata I tūre lei o taifau I au tawhane o le whanau. Whai mai le whaamatalanga o le mata upule asa iei le papolenga o lea tina I le ola o siana tama o no le whaalawe na tupu. Sa whai malolonga si ainga I Quindaloop, e lata I Dunsborough, I le tu isaute o WA po Western Australia, ai lipatia na vaia se taifau o le tu ainga o le Rottweiler, o mo e anga I le tene titi, ma toso le tene titi le sami, e ui I tau mo whaingano na ainga e ave e se mai. E te le vaenga o na tino na afia, ma whaabave atua I le wharema I Perth, mo se tautonga whaabave wa whaia, a wa whairoa le pūlenga whaaloto I whale le whaitu lea po le council, ua whaia nei le sue e ngai lea mata upu, ma ua mai a whaalalo le taifau. O le whautuanga le tinao se tene titi au na sira I tūtau le puipuinga mō tangata uma, I si o manga I eita I whau ai mai se lava I le whanau. Ma ia malama le toa tele I winga o mea ola, a wai ei lava le teimi e onga o ngā ia a whianga I le soifua, ma afua mai ngā yo I ngā mea ola, ai mai se lava tai whau. Talamulumuri pe amane ono se furu tau sanga, o se tamawa maliona o se whalawlawe tau taawale na tule mai le fiafia na nafi I Lithgow. Pa mai sa ia ave nātu se taawale o le tuainga o le Toyota Corolla I Castlereagh Highway, a wheto ai ei masai se taawale o le Land Cruiser po le iwa le pōna pō mana tongwhitia,
E leo lea tangata peita ina maniu lava i se teimi muri ane. Pe ona whaamaunia mai e leo i New South Wales. O lo whaataria se whaamauninga o le wa fia a o le avata avale o le Land Cruiser e lima su whātau sanga e manua miti. O lo whaawausu e suenga i le nei whaalawelawe. A o tala nana radio Samoa mo lau whaafonga mai i le nei e salulu.